Pozdrav društvo, evo u današnjem zadatku ćemo da provežbamo malo objekte i njihove funkcije koje možemo da napravimo u tim objektima. Pa ajde da krenemo, napravit ćemo jedan paragraf u kom ćemo ispisivati naše rezultate. I u script tagovima ćemo napraviti jedan objekat, recimo da se objekat zove info i u njemu ćemo staviti neke informacije. Recimo stavit ćemo moje ime, stavit ćemo moje prezime i ajde neka bude ovo za početak sasvim dovoljno. I ajde sad nešto od ovoga i da ispišemo naš rezultat, pa ćemo kazati u dokumentu uzimi element pod ID-em ovaj rezultat koji smo napravili i unutar njega mi ispiši recimo moje ime, pa ćemo staviti ovako info.ime. Dobro, da snimimo, pokrenemo, evo vidite dobili smo ime. Ako želimo da dodamo i prezime, jednostavno ćemo dodati plus i opet ponovimo info i stavit ćemo prezime. Dobili smo ime i prezime. Ovdje bi trebalo da dodamo i neke navodnike da se to razdvoji, ali dobro, sad o tom potom. Dobro, hajde sada da dodamo i neku jednostavnu funkciju, recimo da sabere dva broja. Evo, dodat ćemo key, recimo saberi, i kažemo da se pokrene funkcija i u njoj ćemo da kažemo šta želimo da saberemo. Dakle, evo neka zabere 5 plus 6. I na kraju želimo i da ispišemo to, pa ćemo pozvati opet info i pozovemo ovaj key saberi. Dobro, ajde da snimimo. Imamo neku grešku. Kaže, ovdje bi možda trebalo zarez da se stavi. Ajde da vidimo sad. Evo ga, sada radi. Dobro. Dakle, sabrao nam je dva broja, to je sasvim u redu. Ajde sada neku malo komplikovaniju funkciju da napravimo, recimo da nam vrati inicijale prvog, odnosno imena i prezimena. Znači, želim da mi ispiše A i M. Kako ćemo to da uradimo? Isto ćemo dodati neki ključ, recimo da se zove inicijali, i opet ćemo pokrenuti funkciju i kazat ćemo ovako u našim vitičastim zagradama vrati mi sljedeće. Pa ćemo upotrebiti this, dakle želim ovaj inicijal da mi se vrati, pa kažemo this.ime, pozvat ćemo ovaj char at, dakle pozovi mi karakter na poziciji 0. Dakle, ovo je pozicija 0, 1, 2. Nama treba pozicija 0 i isto to želim
i za prezime. Dobro. A sad ovdje bi mogli da dodamo da se inicijali pokazuju velikim slovima, pa ćemo ovdje dodati to uppercase i ovdje ćemo isto dodati to uppercase. Dobro, i sada sve to treba i da ispišemo u naš rezultat, pa ćemo reći info inicijali da nam se ispiše. Dobro, snimimo, pokrenemo da vidimo. Evo ga, dobili smo inicijale, a ima. Dobro, šta bi još mogli da uradimo? Mogli bi da napravimo funkciju koja, recimo, vraća dužinu ovih elemenata, odnosno da vidimo koliko slova imamo u našem objektu, odnosno u imenu i prezimenu. Pa isto ćemo napraviti novu funkciju, recimo ključ će se zvati dužina punog imena. Opet pokrećemo funkciju i u funkciji kažemo sljedeće: return, dakle vrati mi. Opet ćemo pozvati this, dakle vrati mi dužinu imena. I vrati mi dužinu prezimena. Dobro. Sve to da ispišemo u ovom rezultatu, pa ćemo kazati ovako: dužina punog imena i otvorena, zatvorena zagrada. Snimimo, pokrenemo, da vidimo. Evo ga, znači dobili smo 11, dakle 11 karaktera imamo u ovom imenu i prezimenu. I šta bi još recimo mogli, koju funkciju? Recimo mogli bi da dodamo ovdje još jedan ključ, da provjerimo da li je ova osoba student ili nije. Ovdje ćemo jednostavno dodati jedan boolean, reći ćemo student i kazat ćemo recimo true, da jeste student. I ovdje ćemo dodati novu funkciju, proveri studenta, odnosno dodajemo novi ključ i taj ključ će u stvari biti funkcija i u njoj kažemo ovako: return, dakle vrati mi. Opet ćemo pozvati this i kažemo student i jednostavno ćemo staviti ovako znak pitanja gdje pitamo da li je ova osoba student ili nije. Dakle, ovaj znak pitanja funkcioniše kao if i else uslov, recimo. I onda kažemo ovako, pod navodnicima, osoba je student ili osoba nije student. Dobro. Sve ovo treba i da ispišemo i ovdje ćemo jednostavno staviti ovu našu funkciju proveri studenta
snimimo, pokrenemo da vidimo, evo ga, kaže osoba je student. Dobro, eto, toliko sam ja zamislio za našu vežbu što se tiče objekta. Objekte inače možete primeniti recimo kada radite sa API-ima, Application Program Interface, i kada recimo iz njih izvlačite neke podatke, tada je ovo vrlo korisno. Stavit ću vam ovdje u uglu ekrana da prvo pogledate fetch metodu koja izvlači te podatke iz API-a i nakon toga možete pogledati i neke primere koje smo uradili sa API-ima. Eto, toliko za ovaj put, pa se vidimo. Pozdrav!